Ho, pini ke ake-ong le ave sita sika pho bak laso harlung nangtha pitekang thothe ho. Laso harlung, laso harlung, aharlung nangsak pitekang dak dak dei ku. Kopilo nang la netum dampo da lingkai ta poisa nangchohangdun ver he. Ye ekdom nama tahu. Iphoi nangthanlo bo tangka ave pu, batai ansi nanghang ver nanglang, nama ta nangpadum rup rup dei ku. Nangtum ta laso tovar an kahelat ke ansi bak ke sekai si bak nangpajir tekang lok me bo ho. Woi, nang abisi lo dei lam ningje. Non mata nangpadum rup rup po. Hapu ali para nangjor chok ye hu. Chinilo bo, ko-an bak dong ne. Oh, rat atum, arnam akanghon pen sekai si bak nangpajir tekang lok tha ho. Arnam akanghon pen nangpajir tekang lok tha ho, atumi pen lo ane cholongle rat atum. Ave ti ko jangja, laso amonit angthin masi langno pikle. Oh, sar atum. Pilo ko? Patumi pen lo tiak ke hai, ane cholongle hu lasi sikak ke bak nangpajir tekang lok tha ho. Dei ka monit ta hangtap hangrur ma. Ave, ave, ave. Da jubu, nang nang. Itum ning si tangka kave si kekring tangtai pisi itum si nanghang un ko la. Ba, pini ta sekai si ta longle li ma la ho. Pini ta an cholongle li pu bon le ne ke. Pini ke hem damder hoi nangko dei jubu. Un tikji nangko pini ke. Oh, ake hai atum. Kopilo lama ti ko. To ti ho, an ingjir ong, pada pen an cholongle, ane chophan nangpichom tha ho. Ai, ko monit ke nang ta, tangka ave ti ko ho. Netum ta keduk thek ti ko, tangka ave, ui ko nanghangdun ver ma monit ta. Kopi amonit si arni bang nanghangdun ver ma ti ko laso amonit he. Atumi ke enjoy tang ko jangja di. Oh, ake hai atum. Dani le ti ko laso amonit he. Kopi ma ti ko nang nanghangdun ver he. To, pini ke ake-ong le ave sita sika pho bak laso harlung nangtha pitekang thothe ho. Laso harlung, laso harlung, aharlung nangsak pitekang dak dak dei ku. Kopilo nang la netum dampo da lingkai ta poisa nangchohangdun ver he. Ye ekdom nama tahu. Iphoi nangthanlo bo tangka ave pu, batai ansi nanghang ver nanglang, nama ta nangpadum rup rup dei ku. Nangtum ta laso tovar an kahelat ke ansi bak ke sekai si bak nangpajir tekang lok me bo ho. Keduk poi ti osomar lo nangtum. Ne si duk lang mati nangtum si duk munak lo bo, nangtum along sekai si chikun lok chikun lok le he. Lam ningje uri no, nang thek kang thop thop iku. Chokdet lang, nangtum ason tangka ave amonit atum aphan ke ne nangphere sop ike. Keduk duk thu ke arideng tangka sekai si ta ave. Anta arni kangsam thu ke jui phai phai, chiso phai phai liji ho. Arideng ke tangka noyai si ta chikun lok lok lelu. La-an akeduk pulote, nang hem methang chedam ra la harlung he ho, harlung chevan krai no, anke la nidun nangtodun bor bar no la, tangka nangchirungdun rong nangtum ta. Oi, nang abisi lo dei lam ningje. Non mata nangpadum rup rup po. Hapu ali para nangjor chok ye hu. Chinilo bo, ko-an bak dong ne. Pila, nangtum banghini pu ta nangphere ui tang chitin kok ma, nangphere ri ku. Oh, ko jangja laso amonit lam ningje ong lo ne ke harlung sak tekang rai rai pom ni han theng tekang it it dei ku. To, nang la-an set ke bek lui bo. Thuno, thuno, to. Ekdom ha field along dam nang, field along le chitem nang na. Chok, anta mo nang reng sodak ramo ke nangpai nangphan chethan det na. Da ti ho, field along le pal le nang ho, komat ne areng sui chini po. Chong hoi si kehang jo jam ti komarli nangtum ho. Oi, sarbura, nang angbong chong ri, damra. Damoi da kamali, nangtum chokhelai kehang jo ajoine si ne sopo amek jang pen amek prang dak lo hu. Kopisi nangtum dak ne hem adung kehang jo jam nangpo, damre tin da. Oi, sarbura, pulo tang pora chepahai ret kamli, netum le chokche kali. I, la churung chorek amonit si chokche jo, netum aphan la dampo aling tangka nanghangdun ver le. Kopisi nang ta la ne hem adung nangtot lun le tangka chohang nore mati ko bang han. An kecholongle ong si kachurung chorek lo ti ho. Latum ta latum ke jo, arni bang an atovar ladak nangkahelat, arni bang chehang ta tangka sekai si tang pilok le ke. Oi, nepo atum an tangka kiri kesung. Kopusi nang hala kejop pen tangka nangpipo mati netum ha? I, nang ta nangri nangkeng do bo, churi no, choklem oi. Ajat arek thelo, la kaselet abidi lok lo. Choklem kle chodamde tangka kejoi la easy money pulok lo. Woi. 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 Opaya. Ingsam ri nai ho. Ne sopo amek prang le poti komarli. Laso arleng si abisi lam ni ye titi gente yo. Cholo to, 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 ne nangthanpo, ne nangthanpo ho. Nangtum ta tangka do pulote sekai si bai pajir lok me bo komarli le hanjo. Monit hijan kechinghon nangji nangtum. Sekai si bai pajir lok te kansi ke-iri mati kangtum. La anta anun kaprek kali thulang, Karbi hijan thulang anta nangtum la ana chilangli komarli. Netum along ta tangka avedet si avedet pulo ti ho. Tangka le abui abui le dote netum ta angton anta ron brui po ho, isko. Lalo, sita non ke avedet si netum ta avedet pulo ho. Oi, avelo, avelo to nangtum lamsam pen pu me mati ko, tangka ave ko jirpo ho pu ningke. La-an vet alam nangtum la methan ason chekordun nangne ke. He? Methan? Netum methan ma? Netum methan ma? He? Netum methan ma? Methan ave kali ti ko, example ke-en damlo. I, akaprek example long-ikthedet lake, la methan anchot lake lo. Dai, nangtum nangthanlo ta levelo. Dam ta la ne hem adung pen. I, la netum ke la nang pen chingki kangtung ong si dak dore thakthak lake di. Dak ko jobu, dam na, chingki dureng ne lo lahai atum lang yo. Asar bura ning si kesar aso kejokpo arta tangdet ta adom chepathepik lang ti. Lam ningje ri noi, dam ta. Kedam lo, mo chelang enta. Imut heno lap lo ko jangja. Nang ta lo, nang ri nang keng tu bo, chokle mo, chodam mo. La konatlo ne harlung barak nanghum lok ma dak to borbang along churung churek dun rong. Nang la churung churek pen, bang nangkelang rem, chelang me-o pen nang. Churung churek ke ning dokdelo ti, sita kangdat ta bang nangpon bang avedet ke ho. To, choklo, choklo, nang la kam keklem bang mathari noi, penap pen ne hem bang kam nangklem o. Nalo si ne kam klem oi, arni kangsam det tangka ponphit ponphit non dei. Lapen la churung churek akam bang ington noi, klem ri noi, non madam phit da. Oi to, penap pen vang-ik ponte nanglitum hem. Oi to, penap pen vang onte, ne ta kedamlo, nang ta dam da. I to. Choklo, churung churek aphan te, bang hem sai choklem pen tangka churi lasi methulo. Lasi pini pen ke no churung churek, only kam keklem. Laso nang chipon pilo yo, padu nang ada. Lapen nanglitum ke video bang nangli ning dok pote like noi, share noi, lapen channel subscribe kelang pote subscribe non dei ho. Lasi nanglitum ke la churung churek akam keklem ri dei ho, bang elang rop le ma, ekdom ho, mek kechar dun thai ave. Iri ye keng mesen pote methang chibor-i pen tangka churi lasi ke me ho. To ante dui tha, neli ta dam thui lang dei ho. Tata, bye bye.